We bless, we bless, we bless the name of Jesus. We bless, we bless, we bless, we bless the name of Jesus. We bless, we bless, we bless, we bless the name of Jesus. Make some noise. Hello. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ laˇ-oˬ, puiˉ laˇ-oˬ. Awˬ hk'aˇ yoˬ kaꞈ leh coˇ caˇ leh, chaw moˍ htaꞈ g'awˬ g'a ve, cheuˬ jaˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ teˇ hpaˍ te leh pawehˇ te maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te ve awˬ shinˉ, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ maˇ shuˍ ve a suh sheˍ. Lehˬ nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui pawehˇ te ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shehˍ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shawˉ pawˍ teˇ haˉ kaꞈ cawˬ sheˍ ve le. Shawˉ peuˬ teˇ haˉ k'e ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, chi hk'e le caˇ lanˇ ca piˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ caˇ lanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ ceh juˇ ehˍ k'a gaˇ ve law k'o kaꞈ, ca piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ taw teˇ taw pawehˇ te maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ pfuhꞈ hpehꞈ ve law le. Hk'e taw taw kaꞈ heuˆ leh ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hui online hk'oˆ lo k'awꞈ nyi k'o lehˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ-oˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui cawˬ nyaˇ tuˬ ve Shaˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ haˆ leh yawˇ k'oˆ gaˇ ve, shaˍ lonˉ Shaˇderaˆ teˇ ca shawˉ peuˬ haˉ liꞈ hkawˇ k'aꞈ laˆ k'oˆ gaˇ ve le. Laiˉ hk'oˆ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ shawˉ peuˬ haˉ hkawꞈ naˍ riˍ taˍ gaˇ le, a peuˇ ciˉ 15 miˬ niꞈ leh law, kaˇ gaˇ yaw pawehˬ ve kaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ 5 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˬ k'oˆ, chi teˇ shiˉ awˬ kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve maˇ cawˬ pa taw, 5 naˍ riˍ k'o lawˇ aꞈ taˍ loˬ. Lehˬ teˇ naꞈ gaˬ la k'o ngaˬ hui hkawˇ yehˬ kaꞈ k'a jawˬ cawˇ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a jawˬ cawˇ ve. Chi pa taw shawˉ peuˬ haˉ k'o 5 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o hkawˇ yehˬ k'a jawˬ aˉ 7 naˍ riˍ gaˬ k'o teˇ pawˆ tiˉ taˍ k'ai le teˇ hkui hk'e 8 naˍ riˍ kaꞈ hkawehˇ la-oˬ naˉ. K'o liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ yehˬ lonˉ gu e laˇ leh, oˇ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui te mi te caˇ ve teˇ g'uiˬ, caˬ nawˉ tiˇ a ve cawˬ k'o awˬ hpfuhꞈ ciˉ te laˇ leh chi, caˬ suhˉ caˇ teˇ nyi ngaˬ k'o hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ g'a tuˬ ve, awˬ paw uiˍ jaˇ k'o, ngaˬ hui peuˬ maˇ jaˇ tuˬ ve, nyi sha lawˬ-ehˍ te leh le teˇ ceh teˇ ceh piˇ g'a tuˬ ve, awˬ hpfuhꞈ teˇ hpaˍ hpawehˇ maˇ k'oˆ, naˆ-ehˍ maˇ k'oˆ le, awˬ hpfuhꞈ ciˉ te ve laˇ sheˍ tehꞈ chi lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e te shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpoˆ te tuˬ yoˬ le, hpoˆ te tuˬ yoˬ, hpoˆ caˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ, teˇ yehˬ le le hk'a laˬ g'a ve teˇ hpaˍ laˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ, baˬ dawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ ve k'o ngaˬ hui suhˍ pawehˇ chi awˬ hawˉ awˬ na hk'a peu-eˬ bon yehˬ hpehˇ laˇ k'o teˇ break tiˉ hk'a peu-eˬ caˇ g'a tuˬ awˬ pon shawˍ ve pa taw, co mvuhˇ hpe awˬ hawˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'aw teh tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ pa taw, chi ve teˇ hpaˍ ga te laˇ tuˬ awˬ pon leh, caˬ suhˉ caˇ teˇ nyi tiˉ k'o, liꞈ hpu yaˇ tiˉ k'o shiˍ ve hk'e yoˬ naˉ ne, saˍ ve ngaˬ g'a te laˇ tuˬ ve, chi ve awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ aꞈ taˍ leh tanˇ loˍ teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le tanˇ jaw meuˍ ve hk'e le yuˬ ve laˇ sheˍ le. Caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ cawˬ leh awˬ shiˍ keu gaˇ jaˇ leh tcuh hk'aw maꞈ cawˇ shiˍ, paˇ teˇ shiˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve vuiˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ maˇ te taˇ te. Lehˬ shuˍ geuˆ cuˉ hk'aw k'oˆ shuˍ geuˆ yuˬ laˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maꞈ oˇ shiˍ lonˉ shehˆ la ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Tcuh hk'aw ve mawˇ hehˆ paˍ mawˇ ngaˬ hui meuˬ a ve maˇ heˆ pa taw ngaˬ hui maˇ taˇ. Oˇ ve awˬ tan awˬ kaˍ awˬ nu ve hpu tanˇ taˇ k'o taˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve caˬ shiˍ, meuˬ caˇ paˍ k'o meuˬ caˇ ve, ciˉ caˬ hu caˇ paˍ k'o le, vaꞈ teˇ hpaˍ vaꞈ tanˇ laˇ ve cawˬ naˉ, vaꞈ teˇ hkui laˬ haˉ teˇ nyi hkeh teˇ sheˍ k'o g'aˆ tanˇ laˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw g'aˆ shaˍ g'a vuiˬ a ve a shuˍ a, ngaˇ maˇ cawˬ pa taw g'a vuiˬ ve a shuˍ a le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o naˉ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon g'aw nyi leh laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ-oˬ laꞈ meuˇ a taˍ leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui te g'a ve ceh taˇ, maˇ g'a k'o hpu ca g'a k'o hpu ceh taˇ le. Hpu veˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui a cawˬ ve hk'e te chi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chi awˬ maˇ cawˬ kaꞈ hk'a caweh te leh, iˉ shiˍ awˇ shiˍ teˇ hpaˍ ca vuiˬ taˍ ve maˇ te k'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, iˉ shiˍ g'uiˬ htaiˇ ve iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ g'aˇ vuiˬ taˍ leh tanˇ ve oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e g'a k'o chi hk'e tanˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma hk'aw kuiˬ laˇ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ k'ai tcuh gaˇ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o 10 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ g'a tuˬ ve pa taw teˇ naꞈ coˇ caˇ laˇ tuˬ kaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'oˆ chi awˬ kaˬ le ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ te piˇ a ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shawˉ peuˬ aˉ hkawˇ yehˬ hk'a lehꞈ k'a leh, oˇ teˇ nyi gaˬ k'o k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ciˉ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shawˉ peuˬ aˉ k'o, k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te ve oˉ k'oˍ peuˬ bon lawˬ ve geh teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpaw chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, k'a mvuh naˍ baꞈ 34 teˇ puꞈ htaꞈ ceh k'a leh, ngaˬ hui ceˇ caˇ oˇ kaˬ htaˇ hpehꞈ ve saˍ laˍ lonˉ caˬ lawˬ ngaˬ hui htaꞈ bon chiˇ naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ haˉ kaꞈ ngaˬ hui pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o pyaˇ zaˆ awˬ te cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ pyaˇ zaˆ maˇ te a. Laˬ tuˬ ve shinˉ nyi suh iˉ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pyaˇ zaˆ eˍ daꞈ tuˬ cawˬ ve le. Oˇ htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh awˬ ha te eˍ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, shawˉ peuˬ haˉ lehˬ ngaˬ hui awˬ ha maˇ te, suh iˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh tiˉ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ peuˬ haˉ ngaˬ hui a nawˬ shaˍ te la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui shaˍ ma kiˬ kiˬ htuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui Laˇ huˍ k'a mvuh naˍ baꞈ 34 naˍ baꞈ 1 teˇ puꞈ htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ le. Saˍ laˍ lonˉ chehˇ kuiˬ laˇ sheˍ le. Daꞈ ve htaꞈ hto piˇ-oˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw chawˇ ca piˇ daꞈ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve paw ve sha ve awˬ bon, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Pa G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shiˉ awˉ lawˉ peu teˇ haˉ te chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve ngaˬ hui uiˍ yaˇ e yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.